Maluk sira, Servisu Imigrasaun hala'o nia funsaun no knaar bazeia ba lei azilu no imigrasaun númeru 11/2017, ho nia papél importante maka atu kontrola movimentu ema ka sidadaun ne'ebé tama no sai territóriu nasionál, liuhusi pontu entrada no saida ofisiál. Verifika pasaporte, viza no dokumentu viajen atu asegura katak tuir lei, fó no jere autorizasaun entrada, permanénsia no saida ba sidadaun estranjeiru. Prevene no kombate imigrasaun ilegál no seluk tan. Tanba ne'e maluk sira, relasiona ho kazu scam call center ne'ebé prátika husi sidadaun estranjeiru ne'ebé daudaun ne'e akontese iha rai-laran. Tanba ne'e Servisu Imigrasaun iha nia papél importante atu atribui fixa no kontrola sidadaun ne'ebé tama no sai territóriu nasionál tuir servisu ka dekretu, tuir servisu ka lei imigrasaun no azilu ne'ebé implementa iha territóriu Timor-Leste. Tanba ne'e relasiona ho kazu ne'e, tuirmai ita akompaña deklarasaun husi Servisu Imigrasaun, hodi fó sira-nia deklarasaun kona-ba kazu scam call center ne'ebé daudaun ne'e akontese iha ita-nia rai. Relasiona ho informasaun sira ne'ebé ke espalla iha média sosiál, iha média eletróniku, tantu liuhusi voice messenger, tantu liuhusi hakerek eskrita, relasiona ho Servisu Migrasaun, relasiona ho Servisu Migrasaun, ne'ebé ke suporta, fasilita, apoiu atividade sira relasiona ho skimming, relasiona ho atividade sira seluk-seluk, ne'ebé ke iha relasaun ho operasaun polisiál atuál. Em primeiro lugar, pesoalmente i institusionalmente, ha'u hakarak agradese ba informasaun hirak-ne'e. Tanba informasaun hirak-ne'e bele sai hanesan informasaun ne'ebé ke fanu ita, hodi nune'e ita bele kuidadu, ita bele atensaun iha ita-nia dezempeñu servisu diária nian. Tanba ida-ne'e mak ha'u agradese. Mas iha parte segundu, ha'u mós enkoraja, ha'u mós fó ha'u-nia suporta no apoiu ba ema hotu-hotu, ba sidadaun hotu-hotu, inklui jornalista sira, ita-boot sira hotu-hotu. La presiza iha faktus, la presiza iha evidénsia ne'ebé ke forte no sufisiente. Mínimu se iha indísius ruma ne'ebé ke ita-boot sira iha, dala ida tan ha'u suporta, ha'u apoiu ita-boot sira, la'ós ita-boot sira de'it, ema hotu-hotu bele bá hato'o keixa diretamente iha parte PNTL nian, iha DSIK nian, bele bá hato'o diretamente keixa iha Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál ninian, bele mós bá hato'o keixa diretamente iha Ministériu Públiku, atu nune'e bele loke prosesu investigasaun kriminál, hodi nune'e atu sira-ne'e bele iha responsabilidade no prosedimentu ne'ebé ke klaru. Tanba importante ne'e, ita tenke ser ko'alia faktus. Ita ko'alia faktus, ita la ko'alia isu, ita la ko'alia rumores. Tanba ida-ne'e, ha'u enkoraja, ha'u suporta no ha'u apoiu, karik iha informasaun ka indísius ruma, ita-boot sira bele bá hato'o keixa diretamente iha fatin sira ne'ebé ke ohin ha'u temi. Tuir fila fali, ha'u hanoin, ha'u mós akompaña, ida-ne'e importante, aspetu númeru 3 ne'e importante para ita hatene, para ita labele fó informasaun ne'ebé ke la loos, informasaun ne'ebé ke la iha faktus no baze legál, atu nune'e ita-nia komunidade sira konsumu. Hanesan imi hotu hatene, imi hotu akompaña, imi hotu haree, imi hotu lee, relasiona ho informasaun Diretór Ezekutivu Servisu Imigrasaun foun, depois de nomeasaun nu'udar diretór ezekutivu, nia desmantela sistema Migration Information Data Analysis System, ne'ebé ke durante iha tempu pasadu ne'e instala tiha ona hodi bele utiliza halo kontrolu ba movimentus entrada no saída territóriu nasionál Timor-Leste. Tanba ida-ne'e prejudika kontrolu i ema estranjeiru sira tama iha territóriu nasionál Timor-Leste falta de kontrolu. Em primeiro lugar, ha'u hakarak hatete, informasaun ida-ne'e ha'u bele dehan katak informasaun ne'ebé ke fabrikada. Informasaun ne'ebé ke tempera. Informasaun ne'ebé ke la loos no falsu. Tanba saida? Tanba MIDAS ka Migration Information Data Analysis System ne'e, iha pasadu, klaru ke ita instala ona iha pontu entrada haat. Ita iha pontu entrada haat, mak iha Aeroportu Prezidente Internasionál Nicolau Lobato, iha postu entrada Salele, pontu entrada Batugade, no mós pontu entrada postu fronteira Sakato. Iha pasadu ne'e, sistema MIDAS ne'e, ita instala ona iha fatin haat. I atualmente, iha ha'u-nia prezensa iha servisu imigrasaun ne'e, ita espande tan ba iha postu fronteira tolu, mak iha postu fronteira Ataúro, postu fronteira Portu Tibar Bay, no postu fronteira Bobometo. I ohin ita deside ona atu espande tan ba iha fatin haat sira seluk. Ne'ebé informasaun ne'ebé ke média sosiál, katak diretór ezekutivu foun, depois nia prezensa servisu imigrasaun, nia desmantela sistema MIDAS, Migration Information Data Analysis System, hodi prejudika kontrolu movimentu estranjeiru tama no sai territóriu nasionál Timor-Leste ne'e, informasaun ne'e, informasaun ne'ebé ke informasaun ho tendénsia pesoál, ne'ebé ke fabrika, tempera, i depois soe ba iha públiku, hodi nune'e bele fó informasaun ne'ebé ke la loos ba iha públiku. Dala ruma jornalista sira mós sei bele husu. Informasaun ne'e, klaru ke publika iha média sosiál, fahe tutan bá mai, mas informasaun ida-ne'e ho ema ne'ebé ke nia ID ne'e la loos, ID ne'e falsu. Tanba saida mak nesesita hodi ita responde ba ida-ne'e? Klaru, ha'u mós komprende informasaun ne'ebé ke espalla iha média sosiál ne'e, espalla ho ID ne'ebé ke ita la koñese, ID ne'ebé ke falsu. Mas, ha'u atu hatete katak, ema ne'ebé ke espalla ne'e, ema ne'e orijinál, i ema ne'e iha hanoin ne'ebé ke iha tendénsia pesoál, tanba ida-ne'e mak ita nesesita fó justifikasaun, hodi nune'e bele iha informasaun ne'ebé ke di'ak hodi transmite ba iha públiku. Tuir fila fali, relasiona ho operasaun ba skimming call center. Skimming call center ou sentru burla informátika. Ha'u atu hatete katak operasaun atuál ne'ebé ke realiza husi parseiru instituisaun seguransa interna, hanesan Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi DSIC, Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál, no instituisaun Estadu sira seluk-seluk ne'e, rezultadu husi komunikasoens, koordenasoens i kooperasaun institusionál. Ha'u ko'alia nune'e katak operasaun sira atuál ne'ebé ke iha no la'o daudaun ne'e rezultadu husi komunikasoens, koordenasoens i kooperasaun institusionál. Ha'u bele fó ezemplu, tanba saida mak ha'u bele dehan katak rezultadu ne'e, rezultadu servisu komunikasoens, koordenasoens i kooperasaun institusionál. Tanba se ita-boot sira hatene, kazu kona-ba skimming call center iha Manleuana ne'e, depois de Servisu Imigrasaun liuhusi Departamentu Fiskalizasaun, bá halo fiskalizasaun, hetan situasaun sira-ne'e, i depois transmite ba instituisaun relevante hodi halo operasaun hanesan mós iha fatin sira balu. Tanba ida-ne'e maka ha'u hakarak hatete katak operasaun kona-ba sentru burla informátika. Burla informátika ou skimming call center ne'e, ne'e rezultadu husi kooperasaun de servisu institusionál. Tuir fila fali, kona-ba aspetu importante ida seluk relasiona ho informasaun ne'ebé ke espalla iha média eletróniku, média sosiál, katak pesoál de servisu sira iha servisu imigrasaun, espesialmente iha parte atendimentu ne'e, fa'an vistu stiker. Pesoál sira iha parte atendimentu iha servisu imigrasaun ne'e fa'an vistu stiker. Iha oportunidade ne'e ha'u hakarak hatete katak sin, vistu stiker ne'e fa'an duni. Vistu stiker ne'e la gratuita. Vistu stiker ne'e fa'an ba estranjeiru sira ne'ebé ke nesesita vistu sira ne'ebé ke aplika iha territóriu nasionál Timor-Leste. Klaru, vistu ne'e fa'an, vistu ne'e la fó gratuita. I ha'u hakarak hatete katak vistu sira ne'ebé ke fa'an ne'e, vistu fa'an ba ema estranjeiru sira, i ha'u repete katak vistu ne'e fa'an. La'ós fa'an de'it ba estranjeiru sira, fa'an mós ba kompañia nasionál no internasionál sira. Fa'an ba kompañia nasionál liuhusi oinsá? Se kompañia nasionál sira iha rai-laran ne'e mak nesesita peritus ruma ka ema ruma mai servisu iha sira-nia kompañia hodi halo servisu, nesesita vistu traballu, ami fa'an ba sira. Fa'an. Se kompañia internasionál ruma ne'ebé ke tama mai iha ita-nia territóriu nasionál Timor-Leste, hodi kaer projetu ruma iha ita-nia territóriu nasionál Timor-Leste, nia haruka nia traballadór sira mai servisu iha kompañia ida-ne'e, nia presiza vistu traballu ou vistu estada rezidénsia, ami fa'an ba sira. Vistu ne'e fa'an, i vistu ne'e la gratuita. Tanba saida mak vistu ne'e fa'an la gratuita? Ha'u hakarak hatete katak lei migrasaun azilu. Lei migrasaun azilu, artigu 128, artigu 129, tabela 1, tabela 2 ne'e hatete katak, hatete no haruka katak vistu sira iha servisu migrasaun ne'e ami fa'an. Ne'ebé vistu sira-ne'e ami fa'an duni. Fa'an ne'e modelu oinsá? Fa'an ne'e la'ós hanesan ita bá sosa sigarru ka sosa, fa'an ne'e tuir iha sistema ne'ebé ke iha. Se ita-boot presiza vistu traballu ruma, ita-boot kompleta dokumentus, ita-boot bá halo pagamentu iha banku ne'ebé ke governu determina ona, ita-boot fila mai, i depois ami taka vistu ba ita-boot nia pasaporte, tuir vistu ne'ebé ke ita-boot selu, ou tuir vistu ne'ebé ke ita-boot sosa. Ne'ebé klaru ke vistu sira ne'ebé ke servisu migrasaun ne'e fa'an. Se ita-boot sira hakarak hatete, ou folin karik vistu ne'e, ha'u hakarak hatete katak vistu ida turizmu ne'e 30 dólar. Ne'e ba sidadaun estranjeiru hotu-hotu, exetu sidadaun Indonézia ita la fa'an. Tanba saida? Tanba ita-nia rezolusaun governu nomor 25 ne'e hatete katak sidadaun Indonézia ne'ebé ke tama iha territóriu nasionál Timor-Leste, 30 dias primeiru ne'e gratuita. Sira hela tiha iha territóriu nasionál Timor-Leste 30 dias gratuita, se sira atu halo prorrogasaun 30 dias tan, ne'e mós gratuita. Tanba ida-ne'e mak ita la fa'an ba sira-ne'e. Mas sidadaun estranjeiru husi nasaun seluk-seluk, ita fa'an. Ne'e vistu turista ne'e, la'ós, vistu ne'e la'ós, iha lei ne'e hakerek, la hakerek vistu turista, vistu turizmu. Vistu turizmu ne'e 30 dólar. Vistu, ita fa'an mós vistu kona-ba tránzitu iha aeroportu. Se imi sira-ne'e bá iha ema nia rai ne'e, ita tránzitu husi nasaun ida ba nasaun ida, ita la selu. Ita bá de'it iha fatin tránzitu, ita aprezenta ita-nia boarding pass, ita bele tama ona ba departure, ita bele semo ba nasaun seluk. Gratuita. Mas ita nasaun, ita selu. Nia folin ne'e mak 20 dólar. Ne'ebé vistu kona-ba ó tránzitu de'it aeroportu de'it, iha ne'e ne'e selu nafatin. Ó sosa nafatin vistu. Vistu estada temporáriu. Ne'e nia folin ne'e 50 dólar. Fa'an, ó tenke ser sosa. Se ó hakarak vistu estada temporáriu. Vistu kona-ba fiksasaun rezidénsia, ne'e mós 50 dólar. Vistu kona-ba ema sira ne'ebé ke, ema husi estranjeiru ne'ebé ke mai halo negósiu iha rai-laran ne'e, vistu ne'e ami fa'an 100 dólar. Se ó hakarak negósiu iha Timor, ó tenke ser sosa vistu negósiu 100 dólar, nia folin mak 100 dólar. Vistu negósiu ba klase 2 ne'e, ne'e ami fa'an 150 dólar, 150 dólar. Vistu kona-ba traballu, se sidadaun ruma husi estranjeiru, husi rai-liur ne'ebé ke hakarak mai servisu iha territóriu nasionál Timor-Leste, husu vistu traballu mai servisu migrasaun, ami fa'an ba sira 100 dólar. Fa'an, ha'u repete, vistu ne'e fa'an. La'ós gratuita. No mós vistu sira seluk-seluk. Agora, ida-ne'e importante. Relasiona ho informasaun iha média eletrónika, katak ha'u-nia pesoál sira, iha pesoál sira iha servisu migrasaun, rai vistu stiker, rai vistu stiker, i depois iha ajénsia ka, kompañia ka, ne'ebé ke mai fó osan husi kotuk, mak foin vistu sira-ne'e bele fa'an i bele fó ba sira. Ha'u atu hatete katak vistu ne'e, vistu eletróniku. Vistu ne'e, vistu eletróniku, i nia tenke ser liuhusi prosedimentu. Primeiru, ita tenke ser submete ita-nia dokumentus, ita-nia dokumentus sira-ne'e, ita-nia dokumentus sira-ne'e verifika i kompletu, depois ita hasai ita-nia foto, ita hasai ita-nia rekizitus biométrikus sira, ita simu resibu, ita bá selu iha banku, depois ita selu iha banku, ita aprezenta servisu imigrasaun, i depois maka servisu imigrasaun bele print ita-nia vistu ne'e iha sistema hodi taka ba iha ita-nia pasaporte. Hodi taka ba iha ita-nia pasaporte. Tanba ida-ne'e maka ha'u hakarak hatete katak ha'u labele dehan informasaun ne'e loos ka la loos, mas se iha provas, iha faktus ka iha evidénsia, dala ida tan ha'u hakarak husu, favór boot ida, ita-boot sira bele hato'o keixa iha polísia, iha Ministériu Públiku, iha PCIC, hodi nune'e bele loke prosesu investigasaun, atu nune'e bele iha investigasaun ne'ebé ke kle'an, hodi bele iha responsabilidade. Mas ha'u hakarak hatete ba ita-boot sira, vistu stiker ne'e, vistu eletróniku, nia diferente ho pasaporte. Se pasaporte ne'e manuál, ohin ne'e ema fó lima, ita bele tau haat, hodi halo atendimentu, ita bele tau ida iha gaveta, kuandu ema nesesita, ita bele, ema nesesita urjente, ita bele fasilita nia. Vistu ne'e diferente. Vistu ne'e vistu eletróniku. Se ita-boot fó de'it osan ha'u, la fó de'it osan mai ha'u, ita-boot la preenxe rekizitus, vistu ne'e ha'u print la sai. Ne'ebé ha'u mós simu ita-boot nia osan saugati, ita-boot mós fó osan saugati. Tanba vistu ne'e eletróniku. Ita-boot tenke ser preenxe dokumentu sira-ne'e hotu, mak foin ita print ita-nia vistu ne'e bele sai hodi taka ita-nia pasaporte. Mas nafatin. Ha'u labele dehan katak informasaun ne'e loos ka la loos, mas se iha faktus ka iha evidénsia ruma. La presiza faktus, la presiza evidénsia ne'ebé ke sufisiente no forte. Iha de'it indísius ruma, nafatin ha'u husu ba ita-boot sira, favór ida, hato'o keixa ba iha parte autoridade seguransa sira, para bele loke investigasaun. Falta uitoan. Depois mak imi fó imi-nia perguntas. Sira seluk-seluk relasiona ho ita-nia entrada no saída, ha'u hakarak hatete ba ita-boot sira katak sidadaun estranjeiru hotu-hotu ne'ebé ke tama iha territóriu nasionál Timor-Leste, liuhusi pontu entrada Estadu RDTL ne'e legál. Ha'u repete, sidadaun estranjeiru hotu-hotu ne'ebé ke tama iha territóriu nasionál Timor-Leste, liuhusi postu fronteira Estadu RDTL ne'e legál. Exetu se nia tama iha territóriu nasionál Timor-Leste, la liuhusi pontu entrada sira, la liuhusi pontu fronteira sira, tama territóriu nasionál Timor-Leste, liu fali husi mota laran, ka liu fali husi ai-laran, ida-ne'e mak ita konsidera entrada ilegál. Mas ne'e kuandu tama husi pontu fronteira sira, iha Estadu RDTL nian, iha territóriu nasionál Timor-Leste ne'e, ne'e tama ho legalmente. Ha'u hanoin mak ne'e de'it, karik iha perguntas ruma, bele hato'o ho ida-ida, neineik, i depois ha'u bele fó, ha'u bele responde tuir buat ne'ebé ke iha. Di'ak, obrigadu barak. Relasiona ho operasaun atuál ne'ebé ke ita-nia instituisaun seguransa Estadu nian, hanesan PNTL no PCIC hala'o, ne'ebé ke konsege detekta, konsege halo kapturasaun i konsege detekta informasaun katak sidadaun sira-ne'e la iha dokumentus legál ne'ebé ke iha sira-nia liman. Ha'u hakarak hatete katak sidadaun hotu-hotu husi nasaun ne'ebé de'it ne'ebé ke tama legalmente iha territóriu nasionál Timor-Leste liuhusi pontu fronteira sira-ne'e, sira iha dokumentus viajen hanesan pasaporte ne'e sempre iha. Ne'e sempre iha. Agora kestaun, sidadaun sira husi estranjeiru, ita lalika temi nasaun ruma nia naran, sidadaun estranjeiru husi rai-liur ne'ebé ke atus resin, 110, 110 ne'e? 110 ne'e? Husi 110 ne'e, só sira na'in-lima ka neen de'it mak iha pasaporte. 100 resin ne'e, sira-nia pasaporte la iha. Ha'u hakarak hatete katak sira-nia pasaporte, dokumentus legál, i sira-nia pasaporte ne'e iha. Mas klaru ke la iha sira-nia liman. Mas ha'u fiar, ha'u garante katak sira tama iha territóriu nasionál Timor-Leste ne'e, sira-nia pasaporte ne'e iha. Sira 100 resin ne'ebé ke kaptura ne'e, sira-nia pasaporte iha. Mas ita seidauk bele identifika sira-nia pasaporte ne'e iha ema indivíduu nia liman ka, iha kompañia ruma nia liman ka, ida-ne'e maka ita seidauk konsege identifika. Mas buat ne'ebé ke ha'u garante ne'e, sira tama iha territóriu nasionál Timor-Leste ne'e ho dokumentus legál hanesan pasaporte ne'e sempre iha. Agora, dala ruma mosu perguntas tuirmai. Be tanba saida mak sira tama iha territóriu nasionál Timor-Leste ne'e, sira-nia pasaporte ne'e iha fali ema indivíduu ka iha fali ema kompañia ka iha fali ajénsia sira? Tanba saida? Tanba ha'u hakarak hatete ba ita-boot sira katak ita-nia servisu ne'e integradu. I ita-nia Estadu ne'e fó lisensa. Ita-nia Estadu ne'e fó lisensa ba iha kompañia sira, ba iha ajénsia sira, lisensa legál hodi trata dokumentus estranjeiru nian, ne'ebé ke tama iha territóriu nasionál Timor-Leste. Ha'u la dehan broker, ha'u labele dehan iha broker sira-nia liman. Lae. Ha'u dehan de'it ajénsia ou kompañia. Tanba ajénsia ou kompañia ne'ebé ke trata dokumentus ema estranjeiru ne'ebé ke tama iha territóriu nasionál Timor-Leste ne'e, ajénsia ne'ebé ke legál i rejistadu iha parte SERVE nian. Tanba ida-ne'e maka ha'u hakarak hatete katak sidadaun sira ne'e tama iha territóriu nasionál Timor-Leste ne'e, ha'u garante katak sira tama ho dokumentus viajen estranjeiru hanesan pasaporte. Problema mak ne'e, bainhira ita kaer ne'e pasaporte la iha sira-nia, ida-ne'e maka knaar no responsabilidade autoridade seguransa nian, hodi buka no hatene sira-nia pasaporte ne'e iha ema indivíduu nia liman ka iha ajénsia ou kompañia ruma nia liman. Perguntas tuirmai, tanba saida mak ema estranjeiru ninia pasaporte ne'e iha fali ajénsia ho kompañia liman? Tanba ita-nia Estadu fó lisensa ba ajénsia no kompañia hodi trata dokumentus estranjeiru, ema estranjeiru nian. Di'ak, relasiona ho sidadaun estranjeiru, labele temi nasaun ida nia naran. Sidadaun estranjeiru sira ne'ebé ke envolve ka suspeita iha skimming, call center ou sentru burla informátika ne'e, sidadaun sira ne'ebé ke iha prosesu identifikasaun nia laran, finaliza ona sira-nia prosesu primeiru interrogatóriu iha Tribunál Primeira Instánsia, ne'ebé ke balu hetan multa, balu hetan aprezentasaun periódika, balu hetan prizaun preventiva, espesialmente ba sira ne'ebé ke iha hetan aplikasaun kona-ba selu koima, kuandu sira selu ou kumpre ona desizaun tribunál selu koima ba sala ka ba kulpa ne'ebé ke sira halo, klaru ke sira-ne'e iha direitu ona hodi sai husi territóriu nasionál Timor-Leste. Ba sira ne'ebé ke aprezentasaun periódiku, semana ida dala ida ka dala rua ba iha parte polísia ka parte Ministériu Públiku, ha'u garante katak sira sei mantein nafatin iha territóriu nasionál Timor-Leste, no sira sei la sai husi territóriu nasionál Timor-Leste, tanba iha komunikasaun i koordenasaun de servisu entre instituisaun seguransa sira no parte Ministériu Públiku. Ne'ebé ke informasaun sira ba ema ne'ebé ke sei iha prosesu investigasaun nia laran, labele sai informasaun sira-ne'e, sira hato'o mai iha parte migrasaun, i ami kontinua transmite ba iha postu fronteira sira, iha liña fronteira, para fó atensaun. Tanba ne'e tama ba ona iha sistema. Se ita-boot aprezenta periodikamente, ita-boot atu sai ba iha be liuhusi ba postu fronteira, sai ba liur, ita-boot ba até be temi de'it ita-boot nia laran, sistema alerta kedas mean. Ne'e be modelu prevensaun ida. Modelu prevensaun segundu ne'e, ita-boot nia pasaporte orijinál ne'e iha servisu migrasaun nia liman. Depois de ita-boot tuir prosesu primeiru interrogatóriu iha tribunál, be hetan apreensaun periódika ka termu identidade rezidénsia, ita-boot nia pasaporte ne'e iha servisu migrasaun nia liman. Ne'ebé ita-boot labele legalmente sai husi territóriu nasionál Timor-Leste. Exetu ita-boot sai husi territóriu nasionál Timor-Leste ne'e liuhusi dalan ne'ebé ke ilegál, kalan ka loron ita-boot bele sai, mas sai legalmente husi territóriu nasionál Timor-Leste ne'e labele. Ne'e la'ós sidadaun estranjeiru de'it. Sidadaun Timor mós kuandu nia iha kazu ruma ne'ebé ke iha prosesu nia laran, nia sai ilegalmente ba liur ne'e posibilidade iha. Mas atu sai legalmente ne'e la iha. Ha'u hakarak hatete katak sidadaun estranjeiru, ita ko'alia de'it estranjeiru, lalika temi nasaun ida nia naran. Sidadaun estranjeiru 44 ne'ebé ke Departamentu Fiskalizasaun Servisu Imigrasaun hetan iha munisípiu Aileu ne'e, ha'u hakarak hatete katak fiskalizasaun ne'e, primeiru ne'e hahú iha dia 2 de julho iha munisípiu Covalima. Depois remata fiskalizasaun iha munisípiu Covalima iha dia 2, kontinua mai iha munisípiu Aileu. Rezultadu husi fiskalizasaun iha munisípiu Aileu ne'e maka ita hetan sidadaun estranjeiru sira iha fatin ida, nia númeru ne'e 44 pessoas, hela hamutuk iha fatin ida. Prosesu ba sira-ne'e oinsá? Ko prosesu iha parte migrasaun nian, servisu migrasaun nian. Kuandu sidadaun sira-ne'e tama legalmente, tama legalmente. Se nia tama legalmente ho vistu turizmu, la halo kualkér atividade ruma, ita labele aplika, ita labele aplika hodi selu multa. Tanba nia la viola nia vistu ruma, nia tama iha vistu ruma, nia la halo servisu ruma, ita labele aplika multa hodi selu. Mas kuandu nia tama ho vistu turista i depois viola nia vistu turista ne'ebé ke nia iha, ida-ne'e ita bele aplika multa hodi nia selu koima, tuir lei no regulamentu ne'ebé ke iha. Entaun, ne'e ba parte servisu imigrasaun nian. Além de parte servisu imigrasaun, labele haluha mós katak servisu imigrasaun ne'e mós autoridade polísia kriminál ida, tuir Lei Orgánika Servisu Imigrasaun númeru 7, 2026, artigu 7. Tanba ida-ne'e mak depois de ita halo, ita hetan sira ne'ebá, ita halo identifikasaun ba iha indivíduu sira ne'ebé ke iha, ita bele haruka sira voluntariamente mai aprezenta an iha servisu imigrasaun, hodi nune'e ita bele halo prosesu identifikasaun, hodi bele determina, hodi bele hatene vistu ne'ebé ke sira utiliza hodi tama territóriu nasionál Timor-Leste, no mós sira-nia atividade ne'ebé ke sira hala'o durante sira estadia iha territóriu nasionál Timor-Leste. Di'ak, iha servisu imigrasaun, ita la uza, iha ita-nia servisu imigrasaun, ou ita-nia sistema judisiál, la utiliza termu deportasaun, utiliza termu espulsaun. Ha'u atu hatete katak atu espulsa sidadaun ruma husi territóriu nasionál Timor-Leste ne'e, tuir Lei Imigrasaun Azilu númeru 11, 2017, hanesan mós iha artigu 11, alínea B no C ne'e, atu espulsa sidadaun estranjeiru ruma sai husi territóriu nasionál Timor-Leste ne'e, kompeténsia eskluzivu ne'e kompeténsia tribunál nian. Ne'e lei mak fó kompeténsia ida-ne'e. Agora, relasiona ho sidadaun sira ne'ebé ke, sidadaun estranjeiru sira ne'ebé ke enfrenta hela prosesu investigasaun, prosesu primeiru interrogatóriu, ne'e ita hein desizaun tribunál ninian. Desizaun tribunál ninian. Tanba teknikamente relasiona ho espulsaun ne'e, servisu imigrasaun maka teknikamente realiza i ezekuta. Maibé tenke ser iha desizaun tribunál tuir artigu 11, alínea B no C. Se desizaun tribunál la iha, ita labele espulsa kualkér sidadaun ruma husi territóriu nasionál Timor-Leste.